Azul fell-awen. Cette fois-ci, on va rendre hommage à un autre pilier de la chanson kabyle, Ccix Xelwi Lwennas. Ad wen-d-xedmeɣ taɣect i s-iqqar Ma tḥezneḍ. Donc, bac akken ad nizmir ad netbeɛ Xelwi Lwennas, en même temps ad tt-id-ikkat. Donc, la guitare, la mandoline, teḥwaǧem ad tt-terglim un demi-ton plus bas. C'est-à-dire, l'accordage standard dagi, ad sen-tserrḥem i lexyuḍ s une case. Donc, pour l'accordage des différents fils. Par contre, le sixième fil, agufla diɣen, ilaq ad d-yas yergli totalement. Ilaq ad d-yas yergli ar la troisième case. Dagi d l'accordage national, ça veut dire ad s-tserrḥem. Donc, wigi nnan ad sen-tserrḥem s une case. Si le fil agufla, ad s-tserrḥem s trois cases. Par contre, tfehmeḍ ayɣer. Bon, en général, ccaɛbi akka xeddmen toujours le sixième fil agufla, ttserriḥen-as deux cases par rapport à les fils-agi nniḍen. Pour gagner une note. Bon, on va essayer de le suivre, après, ad nɛawed s ttawil. Voilà, ɣef uneggaru-agi d-xedmeɣ version-agi-nni, lukan ur s-nserreḥ ara lxiḍ-agi ar dagi, ur nezmir ara ad t-id-nexdem. Axaṣ une note. Du coup, tura ad as-d-ɛiwdeɣ i wagi. Tkumasi dagi. Deuxième fil. Ad as-d-ɛiwdeɣ s uzwar dagi. Ad as-d-ɛiwdeɣ s uɛeqqa. Voilà, ad nkemmel. Voilà, sya ad nɛiwed s ttawil. Tura Après, si ad ɛawdeɣ la même chanson, mais si ad teddu ɣer zdat-agi, parce qu'en général, Xali Lwennas ar dagi i tt-ikkat. Donc, wid yebɣan ad syin diɣen zdat-agi, ça vous permet de vous entraîner un peu. Voilà, voilà, donc bon courage et puis à la prochaine vidéo.